Aktualne vydanje pravopisu ruského jazyka so pravopisným slovníkom predstavili profesor dr. Mihajlo Fejsa i magister Helena Medješi. 2006 sme dobili перший фінансій за проєкту на катедрі Жезуїт робили. Mi máme kurs pravopisa, takže i naši studenti robili na tim. I perši, ktorý skeniral Kočišov tot slovnik, to bol Miroslav Siladji. To pošlo raz na sajt. Drugi raz na Andrevlju na konferenciji. Treći raz lingvistična sekcija Društva za ruski jazik, literaturu i kulturu organizovala sesiju od 5 okrugli stoli. Znači to 15 roki rižni javni rozpravi, diskusiji, da še dojde do toho i zažnjem Helena i Jaše na koncu. Nije všad izložili, ali je prišlo do konsenzusa jako takoho i produkt pred nami. Popri promociji pravopisu otrimana i promocija male istoriji Rusinoh, kotru vidala ruska matka. Organizatore tej podії були Odzeljenje za rusinistiku i Zavod za kulturu vojvodjanskih Rusnacov. Šitski naščivitelje dostali po jedan prikladnik obidvoh knjiškoh.